Hello ripengrang, anga da·salde na·simangna ge·sa namgipa video-ko ba songreani video-ko ra·e re·baha. Chong·motan angni ripeng saksa, jean Starson T Sangma, ua Bangladeshchi songreangaha. Aro ua Bangladeshchi songreangenba bang·a songrangko, bang·a biaprangko nike bilongen kusi ong·aha ine agana. Aro saoba re·bana sika ong·ode mikkangchi, na·simang an·tangtangna passport opening ka·enbani na·simang songrebae nibo, uano an·senggipa biaprang gnang. Jekai Mymensingh, Dhaka, aro indake dingtang dingtang biaprang. Mymensingh mingsinggipa A·chikrangni itihaso donga. Jekai Carson Sonachini atchiani ba songdongani, Achiramniba A·chikrangni itihaso agana donga. Uarangkoba ua nikbahana aro bilongen an·senge nikahana. Aro Dhaka songjinma, ia Dhaka songjinmaode bilongen dal·ahanigimin. Biaba Dhaka songjinmao indatan re·sokjaomangba, je man·aode biaba chasongna gai nikgijagipa riksarangmangba gataitain bia an·tangba songree nibahana, ino bilongen an·seng nikaha, an·saoaha, anga chasongnaba nikkujachim, ian angni skanggipa angni gisik ra·ani ong·gen, ine ua bilongen kusi ong·ani kattako aganaha, ine man hai, an·ching ru·utgijan uni songreani video-ko niangskana. Chinga da·o Chandrakona-ona re·angenga. Ian bus station ong·a. Ia Dhakani bus station ong·a. Ia kai. De, aganbo da. Ia ma·ani noko chana donsogipa na·tokko jean Sumil Azim gipake mingna rim·e mesokate niatbo ia, ia. Dal·amo? Ia ba. O, de, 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 aro una agre. Ia bini a·e, ia name dongenga da·ode. Aro iaba bini manok. Ia, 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 ia. Aio, ia bang·a. Kasa ge·sa. Aio, Indiachi ra·angboma, ripengrang. Indiachi ra·angboma iko. De, mitela de. Nambejok. Ama nokrangkoba miteljok. Aro ia chonchongipa na·tok soraisa man·a. Ko mesokba ia. Ia, nibo nambatgipa ga·sugipa chonchongipa na·tok ian. Angni ma·gipani pukriniko soraigni man·jok nibo ripengrang. Cha·na sika ong·ode Bangladesh-o songdongbabo, re·babo, passport taribo, tarak, tarak. Ne, Durgapur. Nibo, ia Simsang, an·chingni Simsang, ia da·o indakpile dal·jok. Aro ua dolong rikenga da·o, nibo. Sui dolong rikengjok, ia. Acha, buning, ua dolongko man·a. Ua dolong nikgipa Birisiri aro Durgapuro batgipa. Ua paksachi eloga Durgapur. Acha, acha, acha. Ia Birisiri. Acha, ar ia paksa ong·joka, south-o ong·joka Birisiri ar north-o ong·joka Durgapur. Durgapur. Da·o an·ching ia donggipa biap ong·jo Shibgonjo. Shibgonjo. Awa. Oh, abri nikwatgipade India mo? Awa, India. Oh. Ua Baghmara. Baghmarade Ichabaka ga·jo ia paksa gita. Ia place la ia an·chingni biap bilongen sila. Ne? Ian Pastana area-o. Ia Pastana area-o ga·akgipa ia. Area-o ga·aka ia. Oh. Nibo. Bonga, Pastana area-o ga·aka. Ia. Ua uchade A·chik songjinma, ua nikatgipa South Chabaka, South Chabaka, A·chik songjinma. Acha, acha. Birisiri ingipa. Acha, bonang iako name angko man·eming katpon dake. Dongaibo, ne? Ia rime dongaibo, angko, angko. Anga aganatna rime dongbo ino. Ino. Acha, acha. Nikakonba, angko name nikakonba. Nikenga. Ian an·chingni Simsang ong·a. Anga iako nike bilongen katchajok mena an·chingchini re·bagipa ia chibima ong·a. Ia nokgrikoni jokbagipa chibima ian Simsang. Da·o ia biapko mai mingachim? Ia i·gipa Durgapur. Durgapur. Aro andakemna ua Birisirioni maiba par ka·gipa dolong gital mo. Ia dolong gitalde. Ua da·o rikenga, iakoba matchotangenga. Aro ia kosako ia nikwatenggipade, ia nikwatenggipade an·chingni India. Iare India. Iarangko nike angaba bilongen kusi ong·a aro angni buringtang dal·gipa angko drop ka·baha. Ian anga Bangladeshko nikna bilongen skying gisik donga, indiba chu·sokna man·ja da·o nikemung bilongen kusi ong·jok. Haida angko name ma·siatjanaba donga. Anga saksa tourist gita dakemang visa tarie anga re·baha inona. Re·baenba anga ia gimikko nienga. Bilsi 50 chet dongosa anga iarangko nika. Skangoni anga chanchia ia six thana, seven thana ingipa da·ode sat thana ong·jok. Ia sat thanako nikna skie dongengaachim. Indiba re·baha, jensalo anga re·baha. Ian Mymensingh district ong·a. Ia medical college. Ia gate, ia gate. Ia. Hi. Hi, chinga da·o mai minggipa biapo. Now we are staying Dhaka city. Dhaka city. And we are now going to dear mother and Parliament House, visiting our Parliament House-chi chinga re·enga da·o. Rickshaw. Indiba chingade important ong·ade ong·ja, indiba rickshaw gai nikjani gimin chingade gaenga. Oe, mo. Hi. Ia. Ia chiba adimang gaenga. Aro iano chinga bongningsa gaenga. Namen ga·suaia. Dakple. Chinga haida Parliament House-ko niani ja·mano museum-rangko ninaba donga. Indiba chingade man·jajokne. Da·o changsa i·bataiosa. Ua gital bridge-rangkode nidilaignok. Na·songnade nisokataignok. Short time, short time, coverage all Bangladesh. Very, very big, no, city. We are now staying Bangladesh Rajdhani Dhaka city. Yes. Indiani hotel ong·a. Indian spicy. Ia hotelo an·chingni cha·anirangko man·a. Ne? Ia. Ka·sni ka·sni roramenga chinga da·o. Skangni somaio ianon sonachi ibrangana ia Dhakaon. Indiba badia mancha jangsingkode agana man·jawa. Indiba sonachini branggipa ian Dhaka, nibo. City. Bai Dhaka city. Ga·sua Dhaka city. Rajdhani. Rajdhani. Bangladeshni rajdhani. Ian Bangladeshni parliament. Bilongen ga·sua. Aro namen nitoa. Ga·suamo, nibo ia sokarangko ga·suejok inaba, aro building-rang dal·dala, dal·dala indak.